Talofa lava Samoa. Sio watunu pele sole. Fe makua I longa ngaila ngea saile. Sa sangar moenga sole. Ma ngaia ole malo ali. Ia vai lo wake alima la fia mako wale fako akulunga. Koa ima ngai le fa malo king on nge yaso le ala el kayao fight breakfast ko paka kuilalo ala fai le lunch ko paka kuilalo ya elwa kulo fo fale fantina ko paka ku fo sol makua I longa nga makua I lavan malo ne yasa ko fa o fa ku nga kale me lunga sole ai o fa so maya ia la fo kafa valea lo ia le al HRPP so kai ka ele kuangai o ka fa so maya va pe le aila la sa fo la va fa so ne tu la fiafi ia fa malulu watu so watu no pele Samoa ia o toias fo stato fa so sa le se ma fo fa stato fa so peta ma ngai o la ngonga malo sitino ia mai fo le sa fa so vidi kasi la wala ia ma ngo sa ke la ko fai mai singa fa kau ia ale ala o fa pingi mo ka covid ia fai lo sing fa so vidi la fiafia la sa o mai o tau ia ma lo lava soifua ma lo lange ma fa taro fa tu so fa man malo Yesu Keriso tato fa fetaia le alofa malanga leo le tua io tato o lia mai fo ile nei yaso o lo na aso sa pati le nei a matou nei Malaysia yo Australia o New Zealand ya o America ya o terangona le sto na ina ya o tou ya o lewa te lima ile afiafi vi ia le tua ilona alofa malona ngalelei lana puipuinga malana tausinga ya te tatou lana whanau ui lava in tatou whalonga tatou leo sista ia vi ia lava lona alofa malona ngalelei ona o lona tausinga lana puipuinga ya te tatou le ngata ilea tele malanoa I o whamanu yanga fo wa ia tatou taimi umama so le tatou ola. Ia, pa anga masani ale mus malfasoa o mai oto. Ia, o fea lava so se mea lava nei la langi o mafuta mai ai. Fataru fatu, ma lor tawatai, ma lor on sai, fe au mga luenga o le neiva yaso, ia tatou saunia tu fo ilva yaso fo, taiau, ia awala fatino ino tatou fe au mga luenga. Nei tatou tamama tina matitua, o mai o tau, ma lo lava soifua, ma lo tawatai, ma lo on sai, ma lo langi ma whawhetai ta talo, whawhetai ta puai. Ia, ele whaangaloina lava le pa ia malmamalu o le ainga sa le vi, o tau sunga I whawhianga inga tau le langi, tau whaletua, mo tau nofa alo, whawhetai lau pule lea, whawhetai I lau la o tau ngaluenga, whai pea, ia so uma, ele nga le aso saari, ele nga kai me kua lunga le pula le ai, tatou te whawhetai ala o tau ngaluenga, ona o aso whai pea o lo tatou ola, tau te talo lava, mo se manuia, o alo ma whanau ase o tātou atunu. Ia, mai fufuanga nei aso. Ok, va aya kulunga Facebook. Ala makuai kau whalilili a ka kamara ko konga. Ia, o la ko kalo, o la ko o kui. O kamasa mo o lu au pipi. O ia wefa pia. Kosa, nganga va aya kuai. Whaimin mea au pipi. Koskolo le si mea peki nga ile ulu ke ia loko le anga ia ai pe ko me ai ai pe ko me ai e afo e ola ai fe e ola ai msiduki oi fa mana tuina ola to asa se fole ne yaso happy birthday to you happy birthday to you
Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Manuia loa sofana. Manuia toa sofana. Manuia toa sofana. Fa manuia lea tua. Hip hip, hip hip, hip hip, ya. Alofa le tua, whaopopo ni sanga stele, tau soifua, ya wa lava le tua malon finangalu. Ya, a faifo yen a inga uofitia ila opongsa ona ole malanga le maliu maleoti, ya yai le whaama fananga le tua ia te oto umalava. Am ia e oti o ileli. Am ia e whano noa awa e whaama fanfanaina i lātou. E hui lava ina ua ia wala awina le tō aititi, whawhetai o lo tu ina peta tō le tō atele, e ne nei laulangi le tu mau. Ia a whai fo i o iai nisi o i lātou, o lo o iai ni mawhatianga maniti ngā o mai o le tino, ia ona sa iti ngā tuina tupere tua. Tu ile tua ilana wha malo longa ilana wha malo longa ia maua le file mu ia mai e toi wha fo isi ia fo ile malosi ia wa lava wala awina peon wala awina i o tau whawhetai ia ila tau malava sa message mai le messengers ia mawhaali mai o la tua nganga whawhetai Whaftai mos, mana ia whasoa, whaftai mos, mana ia whasoa, ia le tua, whamniatu le tua, whaftai tele. Whaftai tele, ia whawhetai fo ia te ilatou o malava o new subscribers. Ua lo sa vali pe ilunga o tatou subscribers. Pe ana whai atu mos male nganga maulalo. E leise me mawhai re tatou whasoa, ia pe ale ai la o tau langolango. O la o tau langolango, e whai ngō fi ai, e moni lava le upu o le tu whaatasi o tātou tau au, e mama ai se avenga. Ia, le mea lea, ia whaafetai tele lava i au lango, ia ma subscribers, i la o tau lango sua, ia le mātango fi o tau comments, o comments fia fusu, o comments whai mea maadi. Ale matango fie ua makua i le koi ai. O le au lau vale uma ua makua i kili ar kaulangana kou ia mawhakinga au. E ki ngai fuaka koulu ia make ia le ua. Ua se ai se upu e whai atu stemi o tatou whasoa. Ai whawhetai tele le lango. Ia, ai le amatalia tatou whasoa. Ia e toe whamanatu atu. Yeah, like, share, subscribe. Lea ia le afia fua o tau na ua le van subscribe. O le ska haka whai akulo like, share, subscribe. So le ai comments mai. So le ua le vanga mafula o subscribe. Ia lea lo kei loa o tau e le subscribe. Le vanga mafu e o foi le afoi. I le messenger. E kei ia le messenger mai. So le. O le valinga mafula subscribe o aka whak. Se le ai ele o kou o nai yusom tō whawhine o ila tō e le i subscribe pa. Wa ile skakai e maka whapea. E umaro maka o subscribe. Ke iawa uma a whapea o fia whasoa pe ika whasoa. Ke iawa ngalo. O le ngalo le si mea. Ia mea lea ia. Like. Share, subscribe, i kako channel. Ai, ole mea ua laio na o koe sa ua wha malosi ai whaiskako whaso. Ona, ua whaisina ua fo i le lo ia lea, le suita i ta i lea o le tuangai. So ole mea lea o le ka o le wha valea ko ka ngaka wha valea. Ia, ia ka ilo iai ke le ilo iai po le asonga mafau o se lo ia ke le ilo ala iai ia o le ala o ka kofsirengia ngi po fe mo mai langa lo ia po me o whakanga valea po le ai e le le alto sila mai le kilipi lea
ia ona tātou whaasoa I loala ia whaali maintau finangalo, ia whaali atu so manatu vai, ele umi kako whaasoa. Ai kako whaasoa I ki lipi lea e kas, sila mai. Tātou tangata whaman mo le stupe mo le tātou valele. Sa i se vaenga papenana tupu I le o mai tono tātou baketi whaman mo le. O tele vai se tupe o mai whaanganga e whai se valele. A mantua foi o si fofolanga I sa wa ai o whai mai lunga le. Mo whaalau I loa sa whai ale vanga whai al faste. Fa peta I lima se lau tala mai tangata sa mora no foi fafo. Fa tau e valele. Yes. Ia fa pea o nae. Fa numero na tau na mia na mo to se lau milionga. Ia ai lua valele. Ele na vai valele se lua kom se lau milionga. Tala sa mo. Ia o tele mo. Telo la to folfolanga ona po mo to o pe o tala pepelo. Ia pa lota to ia tangata I la tau le tengi foi la volfanga pa lota. Le la manino mai. Ele ni vai nga pepena to tono le tala tu pepe on sa no ela o fion. This is just okay. On fa valea. O tau sila sa moa I le tangata ua faisi leva o tono le pale mene. Sa avea ma sui pale mia o le whainga malo leo o levanga leo pare ngo. Ia nga uma inga. Makua ikipi moku ai papastui. Ia le ngeu whakwas leo sui ka inge le vaenga whau whai e puipuia ai a te tau tangata. O te leiloa I ai, po le asa o tau sila masa o tau whafofonga, I le tali a le sui taita e le tuanga, I le asa tali ai I le kau whavalea ngu merkasi laulangi rea. Kau whavalea, pepelo, ngu merkasi laulangi. Ia, va ai, la ua langa mai, le va alele, soli, kakalo puloku, ol makua poko e kau whavalea soli. Aor ka ngaka foi fai mai e maulunga fai longa peo loia. E kau onga filiki nong mafau kwa inga fesili ia. E kau onga ia I loa le kali e kali ai e atangia mai ai le ngole mea. E atangia mai ai le maua lunga tūlanga sa olo o iai lona tofi lona fai longa lo ia. Ia malona tofi fo I tono parlimene I le telo tausanga. Ai atangia mai I le tali ale lo ia lea. Porsu tai lea. O le mea le kau o le milo. Milo upu. Fasese upu. Sa saunoa iai. Le sunga I le laulien mali toa. Ok, loa sa ko fonga uma I whatantanoanga na sunga laulien mali toa. Sa makua I koko alelei la ufa longo iai. Ia o leo fai mai ia fonkoe. Ia o leo fai mai e tai lima se lau tangata mai tangata e awase sa ilingon valele. Tau fonga le mai o lea ua fai mai e tai lima se lau ale tangata. Aele ai ma se kala whapenga e kasi a whapea. Are se sunga I le lau le mani e toa. Le ai ma se kala whapenga. Ia le ala la kango le ave taxi. Le ala pea o vea kua ila e ale ingo le ave taxi. Ka se ua fika ka kalo mainga so le ala la kango le ave taxi. E wha malama atu. Le saunoanga manino ma le saunoanga sao sa saunoa iai le afionga I le palemia. Fai mai le saunoanga le sunga lau le mali e toa. O fuafuanga ma tā penanga mo se vaalele a se o tātou atunu. Ia, ngā sau ai lola ia o le lako action plan.
action plan. Action plan. Ole a le toi fire fa pisingi sia. Ai ole a fo ile ngol mea. Ole a ave le avanoa I so se tangata malava o Samoa. A manao e fia avea ma shareholder ole tātou vaalele. E tatala le avanoa I so se Samoa. Pe 5 se lau a mata mai I le 5 se lau pe afe pe se fulu afe foi. Ole matua I mata ngofia. Te va ai I le ese senga o saunoanga le sunga le lau le malietoa. Male kau whaavalea a whongo koe leanga whai. Whai mai ka la whongo koe. Ia lewa whai mai. E tai 5 se lau tangata. Ngaka I loa ngā. Whai mai loa. Ia, le ala whai mai e lua wa alele. A whaapela e 5 se lau kangaka. Wharonga mai. Whafonga mai. A whaapela e 5 se lau kangaka. Pe a whaape ia longa ai koru se lau milionga kau ole wa alele. Longa winga ele lavangi wa alele se lua. E kasi alfa alongo ale ave taxi. Ma I maure lo ia sole. Vai aku fo yo kangaka ia. E malu ai via whainga o lako wha makalanga. E kasi ale aunga ole kau whaaleanga. Kasia ole kau whaaleanga. Ole kau mawhai e whaoro a kaua ma whaasese le whaafofonga al mamalu ole atunu. Ina ia whaapeai e kau whaavalea la fionga al palmia. E kasia lau whaalongo aku I upo e sauri nguko whonkoe. E kau whaleanga. E mimilo. Ua ngofo ma mimilo upu sa sau noa iai ngā fionga al palmia. Ole tūlanga le tātou valele. Ole atatala le avanoa I so se tangata Samoa le lalolangi atoa. E avea ia ma shareholder. Tongelanga share. E a mata mai I le 5 se lau. E le I whaapea mai lava le fionga palmia. E ta I 5 se lau a le tangata. Wai vai le se senga mo mo kau whaavalea. Kau whaavalea le kau whaavalea mai whonkoe. Kau whaavalea le kau whaavalea mai. Ma le upu tonu ma le sao. Sansau noa I le sunga lau le manitoa. Ta lava noa I tātou tangata Samoa. Po wai lava fia tongi maa mai. Tongi sanga share tātou vaalele. Ta tala lava noa. A mata mai pe fia lava, a mata mai le 5 se lau, pe 5 se lau, pe afe, pe se fulu afe, pe lua se fulu afe. Vai le se senga. E le lei lava wha sao ko kai ngā kau whavalea le ilo ia lea. Tau le kai kai anga alo au kala. Langa a kau whavalea ma pepelo mai pepelo ka ngaka Samoa. Ka ko lea kungu. Lea lau kau wha sao ko oilea, lau lo ia lea. Lea wha sao ko oilea text. Olo ke kaukala aku I upu sa o lava sasau noa iai le afionga I le palimia. E le I whai mai se palimia. E ka I 5 se lau arka ngaka I ngā. No. E makua I pepelo le mawhauwhau arka la oile ngawhai mea ngeia li I whonkoe. E le I whai mai le palimia. E ta I 5 se lau arka ngaka I ngā. No. Kusa laua ma ngā o whonkoe e poloka le mea inga ia auange kalkong. Ma kalkong o I ka ngaka ia e le ngofong whavalea. 5 se lau, kou se lau milionga. Sa ori whonkoe eri. Ele lavangi wa alele se lua ilea. Lea la lau kangoi whaamalamak. Sau noa la na fionga palmia. Te talawa noa aiai se Samoa mai atunu I whafu e mga o invest. Pe whaisanga share kako wa alele. Ole makua ka kala le avangoa a mata mai I le 5 se lau. Pe 5 se lau, pe af olona winga. Ele whai atu le fionga palmia. E ta I 5 se lau ngaka I ngā. No. Whai mai a maka mai pe 5 se lau. Afe ka la. Se fulu afe, 5 afe. Pule lava. Waiva aila iai. Waiva aila iai. Afa apea la e o aku ka ngaka kai se fulu afe. Kai 5 afe. Awa ole upu moni lava. Tatonu mai Samoa. Ole upu moni lava. Ele ai masesi kangaka Samoa a tonu penga se kasi pe lua pe kolu pasengi o tangata Samoa. Ole a invest pe kokongi pe la ko shareholder kai 5 se la le ai.
e sasa mai luma le 2 afe 5 afe 10 afe mo ia o le mea na kau whavalea e le se mea le lei leanga e iaina o kat kongu o lo o sila fia le lei e le afionga i le sui tai o le tuangai ai e kau mawhai e pungi ma ia kau mawhai lava se awala e whavalea i tangata Samoa ina ia whaapea ai ele o oli ska komea sa oli pea pe pelor fast kari kongu mai la ukala le whaiako kari kongu mai la ukala le whaiako e o fo ia uia poke ave taxi le no pe ke o waku invest saka 5 afe ai le ka ke ave taxi ngai ma monga mo kaingu enka mil kai ngai pe kolu afe pe lu afe ia la fon mele anga pe ali maselau ai lo kal kongunga e sasa mai le lu afe kolu afe fa afe sfulu afe le poko afiang kanga ka milion ngeo Samoa sawa se la afe ele ino ka kol me anga ai awala fa se o ko ele upule kau kala mai ia fonkoe ia o lewa fai mai fai nga malo e ka ilima se la warka aua ole mea kongu wale nga e ka u ole kau whaavalea ole mea kongu wale nga e ka u ole kau whaavalea whaauloa kau wale kungu wea kufo i le kele o whaasoa ole suita i tai lea e lo ia o faisi leva ke renga i kongo pale mengi ai e polo kiki leanga kele e polo kiki leanga kele alkangaka ele ila wa maitau ele o ko inga kangaka ye kaunka ika ile anga fa pe o ia o se sui tai le e ka kau anga ia fa ko inga la kai e sui se ala va papa se sui se ala va ka ke o ai fa yo le ala va le ko ke o ai e umale o lang ngai ka ke re kau ke fio kia kau ke re ko o se iskai se malo o le pumong yanga ai pe kai wale mafai onga ole pala ai ia ku epa la ua follow ya ile ala va ale ola ukala le e umal ko olanga ko ke le kai ngo ko song se mea ka o se fainga malo e umal ko olanga i misi a ko ola ukala sa oanga ole mea la mali ai ole mea mali ai ole aluaku or kangaka le ese lumanga ai ole lakos kangaka le ese lumanga ai enga oi e kaufa avalea e pepelo ala kufesili il kangaka fai mai lo ia kangaka fai longa a kaufa fonga fai fesini al kamalo kangaka le nga fesili sole yang umala ia fai mai oka olo na wingo fa makalanga umangi fa se tangata ina ia palota umati ala to fa nga paloka oka e tau fa valea e pepelo e fia kena ka kala ianga ia kusa lo kala ko kasia ia ifo kakangi puloko ianga ia e fia kere kala ni melo pepelo mar ka fa valea ai sea langa o ele mengi ia olo ola i poloku i longa o langa a ko taimingi ua makua i le koi ai se luma ngai o puloku mo i ala ukala le koi ai sea langa waku i ala kungu ai sea ua faa malaya e a inga lea e kuli al kaimingi ua faa malaya a inga lea kuli al kaimingi ngo ai e ku se kasi o comments mai se tasi fo i pa angar tato musmal faso sa over ai ilanga comments ngai lungo le Facebook e peia tangia mai o si uso vole na o lela vea i fainga ka lo pulo ku ngana i kia le ngos kama ngana i kia ava peo e fa fonga mai ia comments mai fa sa over ai ile comments nga fiu kul ya ko video ko ai polo kama si va ai ia ngai ka poloko okay ofo ia okay ofo ia o ngaka ke loai mor ka ngaka
ua whaaseva loa inga leo langa. Ua le koi loa se me ka o se maa, ua le koi loa se me ka o se pepelo, ua le koi loa se me ka o se kaufa valea. Ua alu whasawea le anu poloku mele o iai. Aisea, leanga, koe pau a leo le, koe pau a leo le mele o le poloku. O langa whavalea mai lunga langa CTV. Koe pau a le au se upua se siamea. Misi a koa. E o ia inga. Ua makua ingo pipilo e kia. O ke wha maongia le leile kala lea. Leanga sa makua i message mai a se tasi o first cousin apulotu. O kere ka ngaka. Tulau lawa swafa. Kere ka uaklo swafa. Nga makua i message mai, private message mai kia ukua Facebook. O ngā ia la ke first cousin le lei makangaka kalo kangaka. O le melo i kangaka, wa malaia. Ua whiku e le ainga. Wa le ai masesi o le ainga koe fia iai. Fiu e whaukua, e le whaukua inga. E le whaukua inga ia. Wa wa ai a maka mai i makua ma inga o ngā koko mo ngā ango. Wa mole le whaukua inga. O le fia wha mawalunga, ma le fia wha alongo iai. E wha o ke ofo au iai ka ngaka. O lai o mawi i vii, ma wha whekaia polokwa mai. Sa o le lei oi punoku, sa o le lei oi punoku. O ke ofo. O le kala mongi ale ngo whai aku kele pelo. O si au o le lei, si au friend le lei lunga le, o le Facebook ma le YouTube. A maa kala ngoa maskama i kofe mai. O au, maki first cousin le makangaka. Maku wa i whiku. Wa i le fia mako a inga. I le whauku a inga. Kusal mangaku a puluku o ka ngaka o nga ia e poko. I ka ngaka umal na ko a inga. Kako wa aila me mo ka ngaka i le whauku a inga. Wa whiku. E le ngaka i whiku ele a inga. Whiku ele kungu. Ngā lau kako wa ai ei. Ngā lau kako wa ai ei. E a kangia mai a nang karangoa, so le ki ngā, so le ngai loa kangaka. Le maku iama le onga, o langa mea lai whai. So le a ualu whasau e a puloku ali iwa le koe. Aisea, le anga koe pau ala mea lai o lai. Koe pau anga lo ngā kanga. O langa TV, kene i lopo fise mea ngai mō mai lan TV. Awa e vai akungi. Ele a kose lua fiang subscribers. Arka ngaka. Olang subscribers le mea ngai ai. Alean meo kupu. Nga sui loa, liliu loa. Wa ingo sia ka ngaka. Wa mai wha maonginga ngai a inga. So au ke ngofo mo mafo whau ngai a inga. Ianga makua i mawha kia kele i ka karopoloku. Au ngofo mo mafo whau so le. I whaatata noanga mai ma se tasi a uso. Ia se tasi a tofu fine. Ia mali uso ia fonti. Tourisi. So le makua ia o kia lo loko i lo whaalongo longo aku maile a makanga se ia o lava i ngalu sa moa karo ka fiwa ko vili ai kami maile peo kami maile pero. O aku le ofisa fai mai wa no more priority no more bokuli ese. Kosi le sila i sa moa kangaka ua makua i wa ese. Wa ese le o langala wa ia nga ai sau warka kau fase se valoa leo langa sau kongi langa fasili loia ma valea kwa ya maloia o fasa o nga kongwanga o me kongwanga o manga fasa o kumenia ele iai se saunoanga ala fionga al pale mia fa pea ngar kai lima se lau o tangata le ai e kau fa valea o ele fonkoe kamo fai o mi milio le upu usanga we kangwe ka ofi i ele lima se lau inga ia fa longo mai ka fa pea so le sa oli so ele lavang vale se lua ola kala le fa yakum e lava vale le lua ma ele ese pule o ele a fonko e ke sa wa mai e pe ke vesi ele se lua fe au o lua la ele ai ma se lua pule lu ke o mai e pe lu ke mai ngi lu assumption fa nga le fa pea ele lavangi ni vale le se lua nga ole mapungi au ngukumalua malolo ele ai ma se lua fe au i fuafuanga
ale whainga malo le World Gaming ei. Ele ai mase bofe au. Anga wa u oska ngaka ua whaisi levanga I konga palemenge po wa iaia u whailonga loia. Ai fesini whavalea ku whapenge I kankange upuloku. E kasi alaka kali. Ia. Ole mea na ie tātou te tuu lava I le whainga malo ma la tau fufuanga wa tasina vaenga la tau navatau. Ia e tātou tāria, tātou whatatari. Pe tau nuu, pe le tau nuu, a tau nuu, ia tātou vi ia le tua. A le tau nuu fo, ia ngala ia. Oi ngala whako asa, oi whamakaranga whapenga. Mo le fola whaupunga e le kau nuu. Ai whawhewhea la pia kau nuu ali I whonkoe. A waa lau whai aku. Wa avea, share la kako video lea. Wa avea la lau video lea. Ma mea, whafofonga uma iai kako a inga fast uma lau langi akoa. Kako wola pinging va lele se roi kongol pai ingangi. Se va aila mo kanka kau whaleanga. Kanka milo upu. Milo upu. Ola ukala le whai aku. Ele ai mase lua fe au. Se kasi a whapea. Lua ke kauka kalai ma lua fe siringia fuafuanga le whainga malo. E pule le whainga malo. E pule le whainga malo. Ore kou nganga lea le ko ke nganga mai hei tau pipi. Ore kou nganga lea. Ko ke wha maua lunga mko whai mai. Ele kupu. Whaafiang kou whaia kalanga. Ele kupu. Nganga kupu a. Ke ia ngofu mko mimilo. Koe sauis whaupunga whai mai a mama. Ore kou nganga. Wa akiri a inga kauvalea. Wha kauvalea inga oko. Ma ua akiri a inga wha maa inga oko. I maka e afe. Ole lalo langi a koa. Mo ia. Anga wha pe mapungi lei nguku ma wha kadikadi. Paol mea. Ia. Ole estan mai tato walele. Ai awal whai mea ngā me mor kau wha olo a kau e kankangu. Ele ai se Samoa e koe valea kaimini ngei I kou wha upunga wha mkalanga. Ngā ole au fia whai mea male au aiafu makankanga e ou yaku le epa. Ngā lango ya oko. Ngā lango ya oko. E longo fia kaka ngā oi kaka aiafu eo o mal kaimini ngei. Eo o mal kaimini ngai ko ke aiafu. Ia ngau ko wa aia kuai. O ango aku le epa ya oko ngau kuli. Le koe ango. Ele o koe kea skule epa ya o kuli mailea whakea mailea. O la kule epa sefe. Misi ako. Se soia iari. Puloku. E whaale kere sau kala ia kangaka. Wa ole uka koi loa ngei. Ole mea lea kangaka lo whai kaimi ngei. O ke lei loa. Po whawhanga mai e whai pule ia. Ingi lako fesili. Ole mea mau kingon mea nga. Ka ilo iai. Kia pea. Vai fesili e ku lei mai ke au pea lako e whaiska whakarkanwanga. O ingai loa. Ia langa me masangi a ngā papastui. Ngā fesili a lelei e papastui e kango ave I lau whalawhasana lau. Le lau pe whapea. Fesili mai wa lele. Voi loa. A le lau kango e sui a kule mea. O ingai loa. Wākiri ai. Ngā kangia mai ai. Le vā a vā o ngai kangakasoi. Fia kau sanga I kongot pale menga ia lo whonkoi. A le aiva aia kua sole. E a kangia mai a. Opa ua kua le vango lea kore o kia. Opa ua kua le vango lea kore o kisori. Ora kai mingi whapea whonkoi. Kai miangi al kule ngi o point. Whali lek. Ba ol mea mo ia. E umale o langa. Ele koe kofi. Ele koe kofo I se mea kau o se mingsi ka. E umale o langa ele koe kofo I se mea kau o se o mai kai whai ngā malo. Pau wale mele o whai kai mingi. Kau whaleanga. Kau whavalea. Ole wha olo a kaua. Hia. Ole ngā. Ai kanata. Whai lelo o langa. Kusa. O oe leska kaua makua I laka. Mo ia. Wa laka. Wai maisa vea. O fiu o sue. O fiu. Nga whio ngai le atau. Nang por kalame whamai.
Ua fiu su e po vemere ngo foi makua inga nga kwa ila fililo le e kamalo pong yang wong ali. Kwa ila fililo pong yang wong okay o fo ya uia so. Ya. O fa ko e fasa mo morga ka kau leanga, morga ka mio leanga iona tangata e maki. E o mai kaingi o lo oku ia nai a inga leanga ngofo manga oi ma kau whawalea la kau kupi o lo oku ia e o foi fafingi. E o foi long ko lua. Ia langa o se tamali lei. E tu mai e tua se tinali lei. Ai vai aku. Ne lo pefe o lo lopo loko long ko lua. Fea kwai foi. Fea la finafi ai. Fea kwai foi. Ia o se tato wha so pupuna le nei I nei vaenga o le fiafi sa mo ai, whawhetai mo le nei awa noa tā ua, sa whapele stato whasoa, ia, le ua mo le tato whasoa tu ai, ai whawhetai le mafuta mai, whawhetai fo I taimi uma, o le tato mafutanga, whawhetai fo I ma o tau whina ngalo whaadia, ma tango fie, o tau whina ngalo whaadia, ai, pauna stato whasoa I le nei tu la le fiafi, te ia waru ako e whakau mai si ngā kofe, si ngā kofe whawewela I lea fiafi ia manuia whai ngā malolonga o le nei e fiafi, whamanuia tele atua, alofa tele atu mo o tau, like, share, subscribe kako channel, mai a mus mal whaasoi Malaysia nei, whaasoi fua.